Hablemos de motores. Este domingo 2 de julio, Hablemos de Motores se hizo presente en Buenos Aires de Punta Arenas para darle cobertura al Car Show Faction. Con motivo de las fiestas patronales, evento organizado por la Pastoral Juvenil de la localidad de Buenos Aires y que contó con el apoyo de 20 clubes de toda la zona sur y Pérez Celedón, con gran presencia de motocicletas en todos los estilos. Cabezales, vehículos 4x4, clubes de automóviles, y como el plato fuerte del día, un impresionante show de Stum a cargo de Steven Chapa Stum, que nos visitó de San Carlos. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
acelerar, totalmente diferente. Eso se llama punto estratégico. Es como cuando monto el truco, cuando me subo la manera, que es el truco del podium, en ese se usa este gato. Ok, ven, eso es un punto estratégico, algo que nadie lo sabía. Ahora no sé la gente, le digo gente, que eso lleva años, Ricardo, ¿verdad? La verdad, un evento para recordar por mucho tiempo. Y el público presente la pasó muy bien. Desde los más chicos hasta los más grandes disfrutaron de este evento. Las imágenes hablan por sí solas. Hablemos de motores.